malam, subuh nih, udah subuh. Jadi ini ocean view-nya W2 Hotel Seminya. Tuh kan, adik gue tidurnya sampai nikmat banget, ya kan? Adik gue tidurnya sampai nikmat banget. Gue kebangun tadi jam berapa ya? Aku kebangun tadi jam tunggu. Aku kebangun tadi jam kayaknya 2 jam yang lalu deh. Terus aku beberes-beres karena kan sebentar lagi jam 9 aku check out, mau ke arah ini. Rambutku ya gila ya, ini banget, nggak keruan banget. Kita nanti mau ke Labuan Bajo, jadi pesawatku tuh jam 11.30. Nah, yuk mau lihat apa hotelnya seperti apa. Nggak aku bes pakai sih, jadi nggak rapi-rapi banget ya. Ini kamar mandinya, apa bathtubnya, aduh ini ya. Bathtubnya sih kalau menurut badanku ya, ini kan mungkin dipakai untuk badannya orang asing, terlalu dalam sama nggak ada handle-nya. Jadi aku nggak ada pegangan kiri kanan. Jadi aku kayaknya rasanya sinking mau ke dalam gitu, tenggelam. But it's okay, aku udah coba sih, enak juga sih, ya kan. Di sini ada kayak beginiannya, apa namanya, untuk tempat towel. Terus ada 2, dia lumayan sih, dia dapat 2 2 faucet, ya kan. Jadi kalau kita berdua kita nggak usah rebut-rebutan. Nah ini dia ada tempat bajunya, lumayan gede kok, nih. Nah di sini ada setrikaan, meja setrikaan. Terus ya spacious juga sih. Ya abaikan kamarku yang berantakan ini, karena emang baru sempatnya nge-vlog, nge-shoot sekarang. Tuh, aku seneng juga sih, look at nuansa Bali kayak begini nih, kotak-kotak. Terus ini ada sofanya, couchnya. Terus kalau kita buka di sini, aku kan dapetnya yang ocean view ya. Tuh, kita keluar ya. Tunggu mana ya? Gue mau lihat cara bukanya. Oh ini nih. Kita dapat ke balkon nih. Tuh, kita langsung ke pantai, depan pantai, ocean view. Tuh, gelap sih, nggak kelihatan karena ini subuh. Dia ini di sini couch. Tadi siang sih aku duduk sini, menikmatin. Kalau nanti deh aku ambil lagi deh kalau pagi hari ya. Ini pemandangan di malam hari. Pemandangan di malam hari itunya kayak begini nih. Tuh pantainya, kan di bawahnya riset nggak seberapa kelihatan sih, tapi that's okay lah ya. Adikku tidur kurang kan tadi. Itu berarti menandakan betapa nyamannya ininya linen sama tempat tidurnya enak kok. Tempat tidurnya nggak sinking, nggak enak banget, ya kan. Jadi demikianlah. Tunggu aku mau matiin dulu ya ininya, flashnya.
Tunggu. Ya, demikianlah penampakan Hotel W Bali, Seminyak Bali. Eh, kalau nggak salah ya, aku mesti cek lagi ya. Itu aku booknya via booking.com, nggak endorse nih. Ini nggak endorse, cuman itu. Terus kalau nggak salah ini 363 per night yang full ocean view gitu. Jadi lumayan juga. Nih ininya bisa ditutup begini nih. Jadi mungkin kalau ada yang mandi-mandi ya, jadi kan begini bisa ditutup. Tuh penampakannya apa tuh? Tuh, kayak begini. Bisa ditutup koridornya. Ya kan? Lumayan. Terus kalau mau ini kita buka aja. Tuh kan. Kita buka aja. Tuh, lucu, yang lucu nih knopnya nih bisa nyala-nyala gini. Lucu nggak sih? Ya kan? Terus dapat ini minibar pastilah ya. Terus ini dapat begini. Lumayan juga kok. Lumayan juga spacious, yang aku seneng lumayan spacious. Padahal nih aku nggak ngambilnya yang di suite ya, yang istilahnya ini yang biasa aja. Tapi kalau ini beachfront sama dia private beach, jadi Endulita deh. Jadi tadi malam aku undang temen ke bawah, enak banget gitu lah. Jadi di bawah tuh langsung ke beachnya. Terus nanti deh besok kayak ya beberapa jam lagi kan udah pagi ya, nanti aku mau kasih tunjuk kayak apa sih gitu. Pokoknya aku sih nggak rugi sih stay di sini. Enak, enak banget, enak. Terus dekorasinya juga, terus nggak rame banget sih. Nggak tahu ya, mungkin karena baru aja setelah pandemik, aku kan nggak ini ya. Tapi eh, aku senengnya sih yang nggak terlalu rame. Nggak tahu sih kalau besoknya rame. Jadi lumayan aku istirahat enak. Terus makanannya juga dia kemarin tuh aku pesennya makanan apa ya? Aku pesen makanan nasi goreng. Dia tuh ada nasi goreng kecombrang, ada sop buntut. Sop buntutnya sih nggak terlalu ini banget ya, nggak seperti kayak yang sop buntutnya Borobudur atau Borobudur enggak. Dia terus ada nasi campurnya, nasi campurnya oke gitu loh. Terus apa lagi ya? Ya aku pesen itu aja sih, nasi campur, eh, itu apa namanya, nasi goreng kecombrang, enak tuh, enak. Terus salad, terus aku pesen sabun tuh udah gitu. Pokoknya enak deh kalau buat leleh-leleh, buat ngobrol-ngobrol sama teman ya. Oke, okay? Dadah, bye bye. Dan buat istirahat juga. Love you all.